Boretta, hello, Boretta Chin. Mae'r hael allan eto'n di. Wow! O'ch chi wedi mwynhau'r glaw yna ar y penwthnos? O'n i fel un? O'n i'n dod fel un, ydw e? Sa i wedi gweld glaw fyna ers bel. Wel, ers mis Chwefror. Hei, wel, mae'n bore dydd Llun. Dore mi i ni nôl a i ni wneud sesiwn Party Symud. Ydw e, felly action songs. Here we go. Lot o symud rown, cadw'n heini. Os unrhyw un ohonoch chi wedi bod yn gwneud fideos heini fel Joe Wicks ar enghraifft? Wel, does dim angen heddiw, oherwydd allwch chi wneud sesiwn dore mi, byddwn ni'n gwneud pen, ysgwyddau, coesau traed, hip hip o re, mae hwn i ti, Rodri, i ni'n mynd i fod yn gwneud sosban bach, a wrth gwrs mae lot o stimion honna'n dos, fel marcio, fel milwr, y gath yn sgramo, fi moyn i chi neidio mewn i'r ffôn, i'r teledu fel un, ond byddwch yn ofalus, peidiwch cwmpo mewn i'r ffôn, bydd arall ni'n mynd i fod yn gwneud Sian, pen y sgwyddau coesau trai. Helo, mae Sian yma. Hei, ni matcha. Matcha. Yeah, twin. Twinning. Mae mi ni wastad yn gweud bod hi'n hoffi twinno, dwi? Gwneud. Mae doli dwi, a mae'n gwisgo fe ni y doli yr un peth ar... A mae hi'n gwisgo, dwi? Mae'n iawn, tramsa. O, reit, pwy sy'n gwylio? Helo i chi gyd. O, mae pobl yn dechrau clocio mewn. Dwi wedi byn i mynd i wneud y Sian. So, nhw'n ddechrau ffwyl ysbidio dori mi. A wedyn, falle rhwch sylw, os ydych chi moyn wneud rhyw action arbennig, rhyw symudiad arbennig. So, ni'n mynd i wneud dechrau gyda canu gyda ni, felly dawnsio. Mae trist yn hoffi bocsio, fi credu nawn ni ddim wneud bocsio. O, mae fe ffodd agor yw'n heini. O, mae fe bach yn beryglus, ydy? O, reit. Pwy sydd wedi clocio mewn? Helo o Seren a Lowry, bore da! Oeddech chi'n barod i symud a dawnsio? Oreit, bore da gan Hugh a Sean yn Llanfair y Miach! Helo boi, sut ych chi? Bore da wrth Mabli a Martha, disgo mlaen i gani a dawnsio. Yeah. Wyt ti'n edrych mlaen? Ydw! Oreit, can I get a woo-woo? Da iawn ti! Pwy arall, bore da o Esyll da lle, bore da i chi! Angharad yn dweud, dwi'n edrych ma'n i ddawnsio. Yeah, a mi. Gwych, oreg. Pa mor hir fydda i chen bod ni'n nôl yn neud nhw'n iawn. O, bydda mae'n lyflu. O, nhw'n dod bob di llun, o'n i'n meddwl. O, bydda mae'n lyflu bethau chi gyd yn ymuno dyn ni hefyd, ymdy fe. Mae Angharad yn dweud bod hi'n edrych ma'n i ddawnsio. O, o, fi'n efo ddweud yna, ynddo? Ie. Ail weid yn hi'n synlod mawr. Helo, bydda... O, bydda... Na, ddau Bore da wrth Gwenllian, helo i ti Gwenllian. A bore da wrth Rodri, helo Rodri. Fi'n efo ddweud, fi wedi gweud Rodri, yn barod yr herwydd, i ni wedi rhoi sosban fach yn hwn i ti. Just i ti, Rod. A dad, yw e. A mae Beryl yn gweud, bore da. Mam Sian yn gweud, da iawn ti, Beryl yn gwylio bore yma. A ni wedi cael neges drwy fan hyn hefyd. Mae Heledd yn gweud, bore da, boys. Mae Tommy a Sophia newydd glocio mewn. Bore da. Thomas a Sophia. Please, be ni'n dechrau gyda? Hwyl ysbri, gyda Deo Rydori. A ni'n gweld, oeddech chi mewn rhywbeth, cydydd fan hynny. Gyda Deo Rydori. Hwyl ysbri gyda Dore Mi. Hwyl ysbri gyda Dore Mi. Canwch gyda ni. Lolo. Canwch gyda ni. Lolo. Canwch gyda ni. Hwyl ysbri gyda Dore Mi. O ie. Canwch gyda ni. Lolo. Canwch gyda ni. Be am neidio? OK, a wedyn rhwyfo. Oh, mae'n rhaid i ni dda. Ni'n dechrau symud fan hyn. Hwyl ysbri gyda Dore Mi. Neidiwch gyda ni. O ie. Neidiwch gyda ni. Neidiwch. Neidiwch gyda ni. Hwyl ysbri gyda Dore Mi. Neidiwch tres. Neidiwch gyda ni. Eto. Neidiwch gyda ni. Mynd i clap. Stop. O reit e. Ydw fi'n barod. Ydych chi'n barod. Clap. Stomp, stomp, stomp. Clap. Stomp. Clap. Stomp. Rwyfo. O na, dim hwn eto. Dore mi. Rwyfo'ch gyda ni. Rwyfo'ch gyda ni. Rwyfo'ch gyda ni. Hwyl ysbri gyda Dore mi. Rwyfo'ch gyda ni. Na ni. Rwyfo'ch gyda ni. Dyna beth ni'n mynd i mewn nesaf. Beth newn ni nesaf? Gweiddwch lawr y ffôn. Ni'n gallu clywed chi, neu rwch sylw. Gweiddwch gyda ni. O, mae hwnna ni'n gael. Oreit, gweiddwch. Ydych chi'n barod? Felly ro'n i wneud gweiddi'n hwrae, efe? Gweiddwch hwrae. Syniad da. Oreit, gwni o. Marod. Hwy. O.
Gweiddwch gyda ni, hwyre! Gweiddwch gyda ni, hwyre! Gweiddwch gyda ni, hwylas fydd yn dod i mi. Gweiddwch gyda ni, hwyre! Gweiddwch gyda ni. Troi yr un fan yma. Chwifio. Clap, clap, clap. Stomp, stomp, stomp. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Stomp, stomp, stomp. Oi! Oh, that is that. Pan oedd ni, beth oedd ti'n gweud o'n i'n mynd i wneud ar ôl honni? Beth? Oedd hi'n arall dy ti, o'n i'n mynd i wneud. O, sa'n cofyn. Wedys ti, o, beth o'n i'n mynd i wneud? O, gweiddi hwre. O, gweiddi hwre, o'n i'n meddwl bod ti wedi gweud i'n arall. O, falle bod fi ddim yn gwrando. Unwaith eto. A, reit te. O, chi di twymio fyny? Ydyn. Oeddi pawb wedi gweiddi, oi, oi, oi! Oi, oi, oi! O, swyngol, ti wedi colli dy lais hwnna, Shani? Di wedi. O, pwy aes ydyn ni? Bore da gan Luned a Gwen. Helo, Luned a Gwen. Ydych chi'n oreit? Ydych chi'n barod, Luned a Gwen? Mae hwn i chi. Oi, oi, oi! Da iawn chi. Nos da, gen Mabon o Australia. Oh, helo Mabon. Sut wyt ti? Oedd ti'n mynd i'r gwely nawr? Mae Mabon yn ennill y wobr i fod... Ti'n pellau i ffwrdd. Le yn Australia wyt ti'n gwylio Mabon? Rho wybod i ni. Ond helo i ti a nos da... Gyrai. Gyrai neu gyrai? Gyrai. Gyrai. All right. A dyna na Kenyon i ni gyd wedi gwneud nawr. Bore da o Matilda ac Alice. Helo i chi. Bore da wrth Mabli ac Anwen sy'n edrych ma'n i ganu. Woo, woo, woo. Bore da o Osian ac Ellis bore yma, barod i ddawnsio ac i symud. A fi ddim gweld mae yn Melbourne. Melbourne wyt ti fe? O, na le hyfryd i fyw. Ie, fi wedi bod yn Melbourne. Ti wedi bod yn Melbourne, dwi? Bore da o Dylan Griffa Iolo, helo i chi. Bore da gan Erin a Noah, helo. Bore da wrth Jacob and Frankie. Hi guys, good morning, bore da. Bore da from Ian and Oliver, helo! A mae Ian and Oliver wedi bod yn dilyn ni ar Super Sing-along hefyd. Canu stwff Disney hefyd, helo i chi! Bore da wrth Mabli a Martha a maen nhw'n disgo mlaen i ganu a dawnsio! A mi'n credu fyddi'n gwneud pawb yna? O ne, it's great! Sos ma'n fach, wyt ti'n barod, Chess? Reit, felly ni'n marcio, reit? Neu ddechrau marcio fel hyn. Mae bus Mary Ann wedi brifo! Iawn? Mae bus Mary Ann wedi brifo! A ti'n gwneud gloi fyna? Bus Mary Ann wedi brifo a da bydd y gwas ym yn iawn. O na! Mae'r baban yn y cryd yn crio a'r gath wedi sgramo Johnny Bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban mawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgramo Johnny Bach. Yn i'r top tom, rhaid ni'n taf, chi'n gwybod y symudiadau ebryn hyn? Ydych? Gret! Mae bus median wedi brifo a ta bydd y gwas yn mynd. O na! Mae'r baban yn y cryd yn crio a'r gath wedi sgramo. Oi, oi! Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban mawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgramo Johnny Bach. Dau bach y soldiwr, ba marcio! Dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr, a cwtei grisau mas. Iawn! Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban mawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgrama, Johnny Bach. Dau bach y soldiwr! Dau bach y soldiwr, o! Dau bach y soldiwr, o! Dau bach y soldiwr, a cwntei grisau mas. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban mawr yn berwi ar y llan, a'r gath wedi sgramo Johnny Bach. Gen i glywed... Ffernig. Wel, nes i'r meddwl od iawn o ddiwedd y ganna, do, Sian? Mae Sian fel, beth o ti'n neud fyna? Gen i glywed ti'n neud y gath i yn sgithan neu beth maen nhw'n gwneud? Ah, ti ddim yn gas ca... Ti ddim yn gas ca... O, ti yn.
Sian yn really lovely, yn mynd... Meow! A Sian bach yn grac, achos bod fi ddim yn gwrando. Oh my gosh, welwch chi hwnna? Catherine bach yn sgwrs. Ond na'n, mae Catherine yn gallu... Oh, maen nhw'n lovely. O, na fe. O, reit, ymlaen â ni... I'r gan nesaf. So, rei nesaf ni'n mynd i wneud lot o symudiadau. So, pen, a wedyn ysgwyddau, wedyn coesau. Reit lawr eich traed. Ia. A wedyn, beth ti'n gallu cael hwnnw'n iawn, Tris? Fi, i fod yn dig, dwi wedi bod yn cael hwnnw'n iawn am y bythefnos diwetha, nid ydw i. Gan ni drio fe. Llygaid, clistiau, trwyn, a chi. Dyna ni. O, reit e. Bore da gan Sammy. Helo i ti, Sammy. Wyt ti'n barod i wneud pen ysgwyddau coesau traed? Ie. A nawr ni colli rai mas efo, nawr ni wneud yn iawn. So mi ddechrau off, ddim yn gyd o'n cofnod. Syniad da, oce. Bore da wrth Eliza Maria Lilywen, loving sosman fach. Sosman fach, yn berwi ar y tân. Clasif. Lea a Harry o Southfleet yn Kent. Helo i chi. Ydy'r Highland 20 yn Kent? Siwr o fod. Mae'n leith o'r braf yn dweud, ydy. Bydd un i na. Bore da gan Luned a Gwen. Helo i chi. Cedwch y negesur. Beth yw'ch hoff gan symud chi? Falle bod ni'n neud o, os na, felly chi'n ychwanegu cyn y diwedd. Gen i weld. Pen ysgwyddau, coesau, traed. Ydyn ni'n barod. Ysgwyddau, coesau, traed. Codi off! Pen ysgwyddau, coesau, traed. Coesau, traed. Pen ysgwyddau, coesau, traed. Coesau, traed. A llygau, clistiau, trwy'n achu. Pen ysgwyddau, coesau traed, coesau traed! O reit, byddwn i'n mynd i fethu mas trwyma, Shani? Pen. Oce, dim pen trwyma, felly chi'n mynd... Ysgwyddau, coesau traed, coesau traed! Ysgwyddau, coesau traed, coesau traed! A llygau, clistiau, trwy'n achu! Pen, oh! Coesau traed! Yes! Bob tro! O reit! Coesau trai, coesau trai, dim ysgwyddau drwy'n rhan. Coesau trai, coesau trai, a llygau clistiau trwy'n achu. Coesau trai, coesau trai. Coesau trai, coesau trai. Coesau trai, coesau trai. Coesau trai, coesau trai. Trai, trai. Trai, trai. Llygau clistiau trwy'n achu. Trai! Dwi'n mynd i fynd nôl i llygau clistiau trwy'n achu. Mae'n rili gyflym. A wnaet te. Barod? O, dwi'n mynd barod. Llygau clistiau trwy'n achu. Pen ysgwyddau coesau trai. Coesau trai! Mi'n credu bod Mimi'n siwrdd o fewn. A i ôl i nawr. Siarad ydy da bawb? Dyna ni. So, o'ch chi di mwynhau pen ysgwyd y coesau traed. Mae lot, lot fawr o gyneuon hyfryd symud. A mae gan nesa, ni'n mynd i wneud can am beth i dau i bach yn mynd i'r coed. O, wyt ti'n mynd i chwarae fel y gitar, Tres, neu dwi'n mynd i wneud? Be fi'n wneud? Dau i bach. O, oh, oce, okay, ddim, Stisha. Sa'i tiwn o fe lan, beth eich fe'n oed e? Gaf i wario fer y ukulele. Oh, really? Wow. Well, it's been strapped a bit, felly. Dyna ni. A ni ddim yn sylweddol i fi'n un. Daig i bach. Yeah. A'r ffyr bing-bong. A'r ffyr bing-bong. Bing-bong, barod. So, pwy sy'n mai'n rhoi enw i'r cwn yma? Okay. Beatrice a Bobby. Na dim ti. Oh, a plant. Oh, yeah. Send your dad, so then you're there. Mae anna'r enwau ar y cu yma. Oce, okay, fi jyst yn trio gweithio mas os ydych chi'n ei wneud hwn, achos ydy ymarfer. Ha! Beth allai fe'n oelio? Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgyd lewis. Fi'n ffain, fi'n cofio fi. Are, dydych chi'n barod? Y professional nawr, bydd y professional ydy ymarfer. Ha! Coni off, dau gi bach yn mynd i'r coed, ond ar ffurf bing-bong. Chi wedi clywed ni'n canu hwn o blaen? Oeddech chi'n barod? Pa fi'n neidio'n beth i'r lle? A fi eisiau... Dansion wyllt. A pa mae'n cyrraedd bing-bong y bing-bong, ie, mae'n chi weddi, hei! Wwff yn un da. O reit, coni off! Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgyd newydd o bob troi. Dau gi bach yn dŵad a drewed, i golli un o'i sgyd. Bing bong a bing bong bed, bing bong a bing bong bed, bing bong a bing bong bed, bing bong a bing bong bed. Barod! Dau gi bach yn mynd i'r coed, a phoed ferai dan roi troi. Dau gi bach yn dŵad a drewed, hyd y pyllau. Dang bong a bing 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 bong a
bong a bing bong bay. Hey, bing bong a bing bong bay. Bing bong a bing bong bay. Oh yeah, okay then. Daigi bach yn mynd i'r coi, desgu newydd am bob troi. Daigi bach yn dŵad a dre wedi colli un o'i sgidiau. Bing bong a bing bong be, hey! Bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be. Double time, dwy wyth mor gloi. Bydd daigi bach yn mynd i'r coi, ddysgu newydd a bod troi. Daigi bach yn dŵad a dre wedi codi un o'n sy. Bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be, bing bong a bing bong be. Hey! Wel, dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu clywed hwnna, chi? Da iawn! O'r eitem, ti'n mynd i neud ar y piano ffurf arall neu? Na. O'r eitem. Dyna ni gyda daigi bach. Pwy oedd yn hoffi daigi bach? O, wel, yng Nghymru, ti'n cofio canu hwnna'n blentyn. Un o'n un o'r cynnau cyntaf fi'n cofio canu pan ni ti'n dwy'n y tair, yn dweud. Un o'r atgofion cyntaf. Reite, pwy arall sydd wedi gweud? Helo i ni. O, siwr y fod, Shani. Yn ei weld. O, gyfi weld na, hyn neges i hwnna. Canu yma, beth sy'n nesod yn ni? Dyna ni. Gan nes yr hoki coki. O, oh, gallwn. Llawi fe. Ti'n dweud mewn mini? Llawi mewn, mewn mas, siglo mewn, mewn mas. Ie, yeah, na ni. Reit, pwy sydd yn ni fan hyn? O, Rhosyn a Gwair, enw'r ci. Mae Rob yn cynnig Rhosyn a Gwair. Mae hwnna'n lyflu, ynddyn nhw. Mike a Lisa yn gweud, beth am Bobby a Bella? Oh, nice iawn. Bore da gan Serenity sy'n saith oed, helo. A Ellen yn gweud, o, ydy, mae fe'n Sheino, mae hwnna yn ynghaint, yna. Yeah. Yn Fleetwood. O, oh, gret. Bore da from Ella yn Isla, helo i chi. A, na fe, fi'n credu bod fi'n cyrraedd pawb. Felly, pwy ni'n beth alwyn i'r cu? Rhosyn a Gwair neu Bobby a Bella? Oh. Beth am Rhosyn a Bella? Yeah. Na, Bobby a Rhosyn. Un o'n i. Enw'r cu nawr yw Rhosyn, a'r llall yw Bobby! Bobby a Rhosyn, na ddwy enw hyfryd, ynddo fe? Ieite, bant a ni! Hoki coki. Barad i wneud yr hoki coki. Pa fydd amsio? O, oh, hello music! Conio! Hei! Rwch eich llaw i mewn, eich llaw ti mas. Mewn mas, mewn mas, a'i siglo mewn y mas. Gwneud yr hoki coki a troi y pliw. Dyna ydy'r gêm. Parod! Hoki-coki. Daia! Hoki-coki. Hoki-coki. A dyna ydy'r gêm. Orreit! Rhowch eich oes i mewn. Eich oes i mas. Mewn mas, mewn mas. Yn triglo mewn y mas. Daia! Neid yr hoki-coki a troi mewn cil. Dyna ydy'r gêm. Mae'n chi barod! Wow! Yn hoki-coki a dyna. Wow! Yn hoki-coki. Troi to! Wow! Yn hoki-coki. A dyna ydy'r gêm. Pen i mewn, y pen i mas. Mewn mas, mewn mas. Yn tiglo mewn y mas. Gwneud yn hoki-coki a troi a throi. Dyna ydy'r gêm. Hoki-coki. Da iawn. Hoki-coki. Barod. Hoki-coki. A dyna ydy'r gêm. Penol. Rwch y penol i mewn. Y penol mas. Mewn mas. Mewn mas. Y siglo mewn y mas. Gwneud yn hoki-coki a troi mewn cil. A dyna ydy'r gêm yn ymbam. Wow, yr hoki-coki. A to. Wow, yr hoki-coki. Wow, yr hoki-coki. A dyna ydy'r gêm. Bola mas. Bola mas. Mewn mas. Mewn mas. Neid y hoki-coki a troi mewn cil. A dyna ydy'r gêm. Barod! Wow, a hoki-coki. Wow, a hoki-coki. Wow, a hoki-coki. A dyna ydy'r gêm. Bam-bam! A dyna ydy'r gêm. Ond mae fe'n gret, yn hoff rhan i wych mynd, wow, o'r hoki-coki. Gen i glywch chi'n, gen i neud unwaith to, mae Shandy mynd mas i o mi, neu ni'n neud yn rili uchel pan mae'n dod yn ôl. Cwa hi'n dod,
Wel, well, nesai I mynd I gynnu, awn am droi frest ben coed. Ond cyn hynny, gen I weld os ys unrhyw'n arall wedi bod yn gwneud y senedol I fi wneud ac yn gweud helo. Os unrhyw'n arall I chi'n gwneud hwn, gred, rwch wybod I ni. O, na fe, mae Serenity yn cael lot o hwyl. Helo I ti, Serenity. A Borda from Arthur, Emily and Arthur. Emily ac Arthur, helo. Laura a Freya yn mwynhau. Ah, great. All right, Emma. Dyna ni anodd o I frest pen coed. Awn am drwy... I frest pen coed. A wedyn ni'n mynd I golli rhai mas? Felly colli allan y brest, wedyn y pen, wedyn y coed, yma? Ie. All right, Emma, dyna ni! Os ydyn ni'n mynd I colli un mas bob tro, barod. All right, Emma. Awn am droi fres ben coed, awn am droi fres ben coed, dyna lle gore bias I erioed, awn am droi fres ben coed. Da iawn, bach yn gloi am siar. Roma ni'n canu dim bres. Iawn. Ie, gwni o. Barod. O, dwi. Ydych chi'n barod? Awn am droi fres ben coed, awn am droi ben coed, dyna lle gorau bias I erioed, awn am droi ben coed. Da iawn, coch mas y pen ar brest, rwy'n mynd barod. Awn am droi coed, awn am droi coed, dyna lle gorau bias I erioed, awn am droi coed. Da iawn, coch eich gyd. Mae'n colli nhw gyd mas. O reit, coed iawn. Mae'n gwneud y symudiadau, ie? Iawn. Awn am droi, awn am droi, dyna lle gorau bias I erioed, awn am droi. Da iawn, popeth mo men yn really gloi. Gwnio. Un, dau, tri, go. Awn am droi, bres ben coed, awn am droi, bres ben coed, dyna lle gorau bias I erioed, awn am droi, bres ben coed. Yeah. Awn am drwy fres ben coed. Gwych! O'n i'n hoffi'r gan. O'n i'n really hoffi'r gan. Na, beth sy'n nesaf yn ni, Shani? Mae'n siwr, Tris. Beth sy'n nesaf yn ni? O, sy'n ni ddim yn ar... Dyma ni bron yn dod I diwedd. O, na, ni ddim yn dechrau. Dyma nawr ni'n dechrau. Na, dyn ni. A, reit e. So dyma gader y tis. O, fi'n cael ei stil awr. O, lyfli. Dyma cael ymlacio. A dyma cyfle I chi, fi'n ni gysgu. O, cyn hynny. Iawn, o, gyda. O, fi... O, wowsers! O, pan y tisian? Oh, wow, siad I tisian mewn i'r microfon a bron I fi golli. Oed chi gyd yn o reit yna? Oed eich clustio chi'n iawn? Sioi a fyw. A trw! A trw! So cyfle chi gysgu. So cysgu ar y llawr, cysgu ar y llawr. Caer llygyr bach a cysgu ar y llawr. A wedyn ni'n mynd I wneud deffro codi. Oh. Wedyn, a'i weiddi mas rhyw fath o symud a ma'n chi neidio. So neidio, dawnsio. Gysgau ar y piano. Credeg. Gysgau ar y piano yn Ben Rhosyn a Bobby. Okay. Wyt ti'n barod, Chris? O, fi'n edrych ma'n I gael cysgu, boys. Oh. Cysgu ar y llawr. Darwch chi. Cysgu ar y llawr. Caen llygau bach a cysgu. Neidio. Dydw I ddim yn neidio neu rhywbeth? Na. Beth o'n i'n neud? Dansio? Sgipio neu rhywbeth. O, reit e, nôl â ni. Mae'n gwahaniaeth ar y cwsh. Gwbod yn deg, newydd ddyn o'n i. O. Cwsh. O, cwsli na bo. Cysgu ar y llaw. Cysgu ar y llaw. Cai yn llygau bach. Cysgu ar y llaw.
hunau tri. Dansio, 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 hunau tri. Dansio, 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 hunau tri. Dansio, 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 hunau tri. Diolch yn fawr. Diolch. O, Bobby a Bobby. Cysgu ar y llawr, cysgu ar y llawr, cael yn siagau bach a chysgu ar y llawr. Lan y di effro, codi, a rhedeg, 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 un, dau, tri, a rhedeg, rhedeg, rhedeg. Hwyr i'r gwaith! Rhedeg, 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 un, dau, tri, rhedeg, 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 un, dau, tri. Da iawn, oedd hwnna'n atgoffa fi o pan mae Mimi'n gofyn mewn yr ysgol a dwi'n hwyr. A dwi'n gofyn rhedeg, dwi? Rhedeg mewn yr ysgol, cyn bod ni'n, cyn bod Mrs Calloway'n gweld ni'n dod mewn yn hwyr yn ysgol y Wern. Helo i holl blant ysgol y Wern, helo. Helo i chi gyd. Ei, falle gewn ni gyd yn ôl i'r ysgol cyn hir, ynddo fe, falle? Falle, falle bod rhaid ddim yn mynd hefyd, jyst? Na, wir, ond, wrth gwrs ni, ond os na, gewn ni dal fwy'n haid o'r ei mi'n gael. Ie, na ni. Pa'i niw Bobby a pa'i niw Rosin? Sa'n siŵr. Mae'n mwy di dyma. Gan... Hoff gan Nancy, Carrie Jane a Elsie bach. Ah! Pa'i niw, beth yw'n cael ei Aw, nam, droi. Wel, rhywbeth, ie, pa gan? Hoff gan Nancy, Carrie Jane a Elsie bach. Fi'n mynd i weid... Mae'n amser ni weid o Rogers. O, ti'n joker? Ydyn, ie. Ti'n meddwl bod ni ddim wedi dechrau. Falle hyn mae'r cynnion symud yn mynd mor gloi. Ie. Un i'n teimlo bod e'n mynd, bod y sesiwn wedi mynd yn gloi. O, na fe. Ond fydden ni'n nôl ar ddydd Mercher gyda cynnion o amgylch y piano. Rwy'n meddwl sydd chi moyn i'n traddodiadol, neu i'n Disney, neu... Ie. Beth chi moyn ar ddydd Mercher? Na fe. Mae fel lan i chi. Ydy, ydy. You decide. OK, boys, great. Beth ni'n mynd i nesaf? Beth yw'r outro? Beth ni'n mynd i gani? Ah, hwyl fawr ffrindiau! Hwyl fawr ffrindiau! Hwyl fawr ffrindiau! Hwyl fawr ffrindiau! Mae'n amser dweud hwyl fawr! Tŵrylw a banta ni! Banta ni! Banta ni! Tŵrylw a banta ni! Mae'n amser dweud hwyl fawr! OK, neu, sy'n gyda? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵrylw a banta ni, banta ni, banta ni, tŵrylw a banta ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, gobeithio gewch chi wythnos hyfryd a welwn ni chi'n gyd ar ddydd Mercher. Bore da o Maisie hefyd, helo i ti, hwyl fawr. Ta-ta.